Guys, dito tayo sa kabundukan. Yan. Ah. Yan, sariwang hangin. Yan, ang gandang tingnan. Ayan guys, oh. Yan. Yan yung bundok. Ayan. Diba? Layo na yan guys, oh. Yan. Kung nakikita nyo yan, hindi atin yan. Yan. Okay, so. Yan, dagat yan, dagat. Yan guys, dagat yan. Ayan. Palapitin natin. Ayan. Medyo malabo.